сайн, хүндэтэ харагшад, үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Намсалма Борбонова. Бид нар бол энэ удаа тусгайдан Буряадад хэбэл мэдээллийн талаар хамтарч ажиллах ийм зорилготой ирсэн, уулзаж, танилцаж, ямар талд хамтарч ажиллах боломж байна уу гэдгийг эрэлхийлж байгаа. Тэгээд өнөөдөр Буряад ТВ телевизэд ирээд, одоо нэвтрүүлэг дээр хамтран ажиллах, хамтарсан сурвалжлага. Улас хоорондын түсэлнүүдтэ харгы нээгдэбэ. Элдэбын соревнованида ябадаг лэ даа. Тиигээд нүхэрни 86-тай, 87-той, би 84-тэйб. Дуратай хадаа лэ ерээд харбажа байнабди, Советский район стеклозаводой командада харбадагбди ходо. Зунай эгээл хүлеэгдэмэ наадан сурхарбаанда бэлдэлгэ эхилээ. Энэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Хитадай телевидени болон радио дамжуулгын хэрэгүүдэй талаар хорооной түлөөлэгшэд анха түрүүшынхиеэ Буряад Улас руу албан ёһоор айлшаар ерэбэ. Хүршэ гүрэнэй эгээ томо медиа холдингын түлөөлэгшэд манай уласай суг ажаллагшадтай мэргэжэлтэ харилсалгын ерээдүйе зүбшэн хэлсэбэ. Тэдэнэр Буряад ТВ субагтамнайшье орожо ерээ. Үргэн дэлисэтэй улас хоорондын түсэлнүүдтэ харгы. Буряадай ниислэлдэ медиа хамтаралгын шэнэ шата эхи үгэбэ. Буряад ТВ субаг Хитадай Үбэр Монголой гүрэнэй телерадиокомпаниин нэрэ хүндэтэй түлөөлэгшэдые угтан абаба. Бид нар бол энэ удаа тусгайдан Буряадад хэбэл мэдээллийн талаар хамтарч ажиллах ийм зорилготой ирсэн, уулзаж, танилцаж, ямар талд хамтарч ажиллах боломж байна уу гэдгийг эрэлхийлж байгаа. Тэгээд өнөөдөр Буряад ТВ телевизэд ирээд, одоо нэвтрүүлэг дээр хамтран ажиллах, хамтарсан сурвалжлага нэгдэж ажиллах энэ тал дээр ярилцлаа. Тэгээд бол ангалхам хамтарсан сурвалжлагыг уралдах тавиад, Буряад ТВ телевизээс бидэнтэй хамтарч сурвалжлах, Өвөр Монгол оронд хүрч сурвалжлах энэ тал дээр санал нэгдсэн байна. Тэгвэл эргээд одоо контент нэвтрүүлгийн солилчид нэвтрүүлгийн харьцан хамтарч бэлтгэх энэ тал дээр бас ярьж байгаа. Хожим энэ тал дээр илүү хамтран ажиллахыг хүсэж байна. Хамтын дамжуулганууд дүй дүршэлөөр андалдалга, шухаг контент зохёолго ба эгээ шухалань арадуудай хани барисаанай баян түүхэ тодорхойгоор харуулалга — хоёр талын урдаа табиһан зорилгонууд. Во главе с господином Булак мы сегодня обсудили сотрудничество с китайскими СМИ, в том числе со СМИ из внутренней Монголии. В первую очередь, конечно, это касается контента, который будет создаваться на монгольском и бурятском языках для продвижения нашего родного бурятского языка. Мы, конечно, заинтересованы в новых партнёрах. Мы давно искали себе новые рынки для того, чтобы открыть горизонты для наших программ, в том числе для наших авторов. Сегодня мы достигли первого соглашения, в том числе это медиатур, который погрузит наш народ, нашу республику в туристические особенности, экономические особенности внутренней Монголии и ознакомит с этим регионом. Я думаю, это будет полезный тур для нашего телеканала. Мы наберёмся опытом, мы наберёмся впечатлениями и будем создавать благодаря этому новые программы. Нютаг можын субагта иимэ хэмжээнэй түсэлдэ хабаадалга хадаа мэргэжэлтэ шанарай шэнэ шатада гарахаһаа гадна ехэ харюусалга болоно. Түрэл хэлэн, соёлой хүгжэлтэ аша уратай суг ажаллалга урдамнай хүлеэнэ гээд найданабди. Намсалма Борбонова, Иннокентий Тубаев, Буряад ТВ. Соёлой болон тамирай һонинуудһаа. Зунай эгээл үзэмжэ ехэтэй хэмжээ ябуулга — наадан сурхарбааниие уласай бүхы ажаһуугшад хүлеэһээр байдаг. Улаан-Үдэ хотын Зүблэлтын хороо энээндэ эхи табижа, харагшадта мартагдашагүй мэдэрэл бэлэглэжэ, хабаадагшадай хүсэ шадал, шуран арга шадабари онсоор дамжуулжа шадаа. Хэмжээ ябуулга тухай тодорхойгоор удаадахи сюжедтэ. Буряад Уласай түрэһэн үдэртэ Улаан-Үдэ хотын Зүблэлтын хороодо «Сурхарбаан» гэһэн арадай зунай тамирай һайндэр үнгэрөө. Тус наадан дээрэ бүхэ барилдаан, һур һарбалга, шатар, шагай наадан гэхэ мэтэ мүрысөөнүүдтэ хабаадагшад бэеэ туршаба. Табан мастер спорта, «Динамо», ШОР-10 байна, ну, третий призёр России даже здесь участвует, за «Сокол» команду. Нүхэрни харбаха дуратай, тиигээд лэ хоюулаа элдэбын соревнованида ябадаг лэ даа. Тиигээд нүхэрни 86-тай, 87-той, би 84-тэйб. Дуратай хадаа лэ ерээд харбажа байнабди, Советский район стеклозаводой командада харбадагбди ходо. Энэ үдэр Буряад ТВ субаг тэбэг наадаар хотын ажаһуугшадтай дүй дүршэлөөрөө андалдаба. Долоо, найма, юһэ, 10, нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, 10. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба, зургаа. 28, где ваш специальный приз? Первый, пожалуйста, я вас поздравляю. Надеваю. Ещё стикер на телефон, да, пожалуйста. Ну что, вступайте в федерацию Тэбэг. Не только һайр шаалган, но и Тэбэг. Спасибо. Нааданай дүнгөөр «Бүхэ бүргэд» гэһэн Буряадай ехэ һургуулиин бүлэг илажа гараа. Зунай наадан харагшадта мартагдашагүй мэдэрэл бэлэглэжэ, хабаадагшадай хүсэ шадал, шуран арга шадабари онсоор дамжуулжа шадаа. Туяна Шултунова, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Үни хүлеэгдэһэн зумнайшье ерэбэ. Заншалта ёһоор тэрэ эгээ дулаахан һайндэрнүүдэй нэгэнһээ, хүүгэдые хамгаалгын улас хоорондын үдэрһөө эхилдэг. Энэ үдэрые тэмдэглэхэгүй газар улас дотор үгы шахуу. Туяа тосшье хажуу тээ үлөөгүй. Тэдэнээ эмхидхэһэн ээлжээтэ һайндэр хэр үнгэрбэб гэжэ Туяна Шултуновагай сюжедтэ. 20-дохи жэлэй Улаан-Үдын Горький гэһэн бага хороодо хүүгэдые хамгаалгын үдэртэ зорюулагдаһан ялас гэмэ һайндэр эмхидхэгдэбэ. Энэ үйлэ хэрэг «Туяа» гэһэн ТОС-ой, Улаан-Үдэ хотын һунгамал Биликто Дамдинович Цыбиковтай хамтын ажаллаһанай туһада үнгэрбэ. Энэ наадан боложо байна. ТОС «Туяа», посёлок Горького. Эндэ зониие суглуулжа, үхибүүдые суглуулжа, спартакиада хэнэ. Спартакиадамнай иимэ юумэн болохо. Шагай наадан, һээр шагаалган, барилдаан, стрельба из пневматической винтовки и перетягивание каната. Ну, үхибүүдэй наадан һайн болохо. Тиигээд ТОС «Туяа» ехэ ажал хэжэ байдаг, жэл бүри иимэ спартакиада үхибүүдтэ, ну, эндэ зонуудта хэдэг. Һайн байна. Но би тиигээд лэ депутат тухай энэ округой туһалжа байдаг я тоже. «Туяа» ТОС 2017 онһоо ниитын ажал ябуулжа, бага хороогойнгоо ажаһуугшадта заншалта һайндэрнүүдэй баяр ёһололнуудые эмхидхэһээр. Энэ хадаа тон гүнзэгы удхатай, юуб гэхэдэ, буряад арадай баян соёл, онсо өөрсэ ёһо заншалнуудые сахин хамгаалгада ехэ анхарал хандуулагдана. Үндэһэн наадануудаар мүрысөөнүүд эмхидхэгдэхэдээ, буряад ёһо заншалнууд гамтайгаар сахигдажа, үеһөө үедэ дамжуулагдадаг. Мүнөөдэр энэ ТОС «Туяада» ехэ баяр баялжа байна. Энэ үхибүүдтэ зорюулагдажа, День защиты детейдэ зорюулагдажа, энэ наадан хэхэмнай. Энэ нааданда эгээ сула удхань энэ буряад зонойнгоо ёһо заншалаа үхибүүдтэ дамжуулжа, иигээд лэ энэ сурхарбаан гэжэ жэл бүри хоёрдохи жэлээ хэжэ байнабди. Мүнөөдэр иимэ гоё үдэр боложо байна юм даа. Тиигээд иимэ юумэ, ну, ходолдоо үнгэргэдэг бибди. Тиигээд би мастер-класс харуулха ерээд байнаб һээр шаалганаар. Суглараһан зондоо ехэ баярые хүргэнэб, амжалта хүсэнэб. Мүнөөдэр, юун гэдэг юм даа. Ну, соревнованида амжалта хүсэнэб. Эмхидхэгшэдэй үнэн зүрхэнһөө энэ һайндэртэ хандаһанай ашаар энэ үдэр һайн заншал боложо, бага хороогой эдир ажаһуугшадта мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал, эгээл зунай эхиндэ шэдитэ һайндэрэй мэдэрэл бэлэглэдэг. Даша Шархунаев, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагай дэлгэсэдэ дахин уулзатараа баяртай.